se spomniš kaj? Ja. Koliko lučk. Pa zelo ostava. To so prav neke hiške za prespat. Možda. Pa jaz pa kaj ful gre malo ful. A sem Pa kje tle? ostavam pa malo... Ni treba. Ne. Se pasejo. Pa koliko je tega regrata. Sem pa bom več s kolesom. Evo ga. A sem jaz? Daj poglej, mogoče. No, ki si nabil dol. Nisem jaz. Koliko je regratovih lučk? Pa to je res neverjetno. Povsod so. Nisem si mislil, da bom šel kdaj mimo une bajte. Ker se doskrat se spomnim une... Spomniš se tega, kad ti nekdo da za pit? In še malo lučk. No, reče se jim regratova lučka. Ja. Je že ta rumena Ja, stvar? je. Mislim. Ni una. Cvet, regratov cvet. Lučka je pa pol po moje. Ono belo, Ja, to je regratov cvet. Po moje. Spori. Jaz bi bila samo momentalje. Še na trgovinca za sladoled, mislim, da je tle nekje. Tle nekje. Tle. Tle sem si kupil sladoled. Ja. Ker sem prav sem en boost. In gremo naprej. Ful te nafila, ko si v enem takomu, ko si obkrožen s hišami, z ljudmi. Tako počutiš se malo bolj... Pa greš spet naprej. Pa še klanc navzdol. Si boljš? Nisi. Da boš malo zrak. Bi se ustavila na to. Ja, kje pa lučka? Ok, Se bojiš ti se še? ustavi se. Domači psi naju ne marajo. Unta velik je tih. Ful je lep. Pa se pa manj Dej jih po šolah jih malo. A greš lučke pogledat?
Nekaj je že nabrala se. Bože, ste dosadni res. Smo pa najdel plec. Ne sem res, ja. Ja, morala sem se ustaviti, da Urška lučke pogleda. Lučke, ne, da Urška pogleda regrat sva se ustavila. In zdaj si bom jaz tudi privoščil en sladoled. Tudi eno Za lučko. spomin. Eno lučko. Ne bom lučko, če imajo mačo, bom mačo. Svoj konzum po sladoled. Ne more verjeti, da tle gre kupiti sladoled. In si spomnim utrujenosti, da sem rabil ta sladoled. Rabil sem dopamin. Kje imaš pa kolo? Moram se. Zdaj pa urite. Tle sem ga pojedel, pač. Pa glej, kaj sem najdel. Ne, moram iti nazaj. Tam je bilo not. O, V denarnici, zdaj sem vzel. Sem hotel od sladoled. to res. Evo me opet dolazim, vraćam se tebi ja. Se bom, tako malo sem si zaželil zdaj. A prav je res tako manj. Prej sem ga začela pet, Ja. a me te hecaš? Ne, Prav. to me zajebavaš. Pil sem si ga. V mislih si pil tako Ja. manj. In to tudi na glas sem natel. A res si? Ja. Nisva povezana. Ja, pa dva. Popušila ti ga bom dobro. Gledaj, tamo regla. Pač ne užge. Narobe sem rekla. Zelo dober handjob naredila. Ista una ruka. Pa mi daš sam palčko za grist pol. Bravo, Lukna. Ja? Na nagrado, ko sem zgrešila. Urška rada, ka voz zadeva te luknje na cesti. Zdaj jo nagajujem, če palikaš malo. Vse mi je polizal presence. Kao sam palčko bi. Pa puši malo čokolade gor. Da malo se premaknemo. Ja. Je sve se
dođu na nastup. Postao sam totalno đubre, hvala Maru što me predoče. Od kad sam snimija ne može, organizatori samo me tetoše. S frižidera vadim bočicu, da mi makne anksioznost. Opet idem na pozornicu, jer opet mi triba pozornost. Evo me opet dolazi, vraćam se tebi ja. Evo me opet dolazi, vraćam se tebi, vraćam se tebi. Evo me opet dolazi, vraćam se tebi ja. Evo me opet dolazi, vraćam se tebi, vraćam se tebi. Sej, vraćam se tebi. Gužva je do svetog roka, zgužvan sam i ja ružno. Nisam skupija ni oka, obećao sam sebi da neću, ali opet sam upao program. Kad se sjetim šta sam pričao, na prvim fotu podignih čakam. Da neko me tegira, neću ni pogledat šta je na slici. Masu sam nadrkan i sve me nervira, masu sam umoran kada sam staro. Srepenski život za psihu je opasan, ponekad paridam hodam po žici. Padne li desno, postaću dosadan, padne li livo, postaću alkos. Pitaju me di si, pitaju me gdje si, pitaju me gdje si. Pusti me na miru, ne pitaj me ništa, nabivaš mi pressing. Ispasan i žira, sve što volim mladi, to se meni gadi. Zamisli da ideš film, Tenet, pusti staroj babi, tako prilike izgleda kad meni puštaju sve ovo novo. Likovi mumljaju ti da slabo čuje, ne razumim niti slovo. Sad meni budim se, ne razumim ništa, ne razumim niti disam. Došli smo na dugo polje i odmah se osjećam bolje, kad pogledam dolje sa klisam. Opet dolazi, vraćam se tebi ja. Evo me opet dolazi, vraćam se tebi, vraćam se tebi. Evo me opet dolazi, vraćam se tebi ja. Evo me opet dolazi, vraćam se tebi. Kaj? A je kuža bil. Prebolevala boš, ne? Ja. Mut. O, ful lep. Crni panter. A mi da so še blizu točaca.